Eskişehir'de 33 yaşındaki Kutluay Gümüş, çalıştığı fabrikada meydana gelen iş kazasında yaşamını yitirdi. Olay, 75. yıl OSB Mahallesi, 25. caddede faaliyet gösteren metal ve plastik parça üretim fabrikasında gerçekleşti. Çalıştığı makineye sıkışan Gümüş, itfaiye ekiplerinin uzun süren çalışmasıyla kurtarıldı. Ağır yaralı olarak Eskişehir Şehir Hastanesi'ne kaldırılan işçi, yoğun bakımda yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti.